Labang ke amo chehere chutney lo, biri kepasoso kali la. Abang ke ne la harsun achutney kebonai to, ha chutney pusi puve. Harsun achar kebi aphansi. Si kapharang ahon lo, labang ke non therang kethak lo. Akelok thakle penang si akelok athang lo, parnisi pherang alo mati di. Adet pen anke la bag ta nangvanpilo, laso bag along pilo do pulo tangte chehe. Penang det pen akelok thakthe penang si pini kethak lo. शादी के बाद ऐसा कपड़ा बनाना बहुत ज़रूरी है, सफ़ेद वाला कपड़ा। जो चाहे जो भी हो, थोड़ा छोटा हो, लेकिन बनाना पड़ता है हमारे कार्बी नियम से। शुभ होता है जो शादी के बाद ऐसा वाइट कपड़ा बनाने से शुभ होता है। और शुभ होता है, उसके बाद दूसरा कलर भी ये वाइट बनाने के बाद बना सकते हैं, और वरना वाइट नहीं बनाएगा तो दूसरा कलर छू नहीं पाएगा ना। तो इसलिए वाइट बनाना पड़ा। Si kapharang ahon lo, labang ke non therang kethak lo. Akelok thakle penang si akelok athang lo, parnisi pherang alo mati di. Non anvet lang yo kele. Thelang pong ta parpelang. Anke bojar pen, latum bojar kedam mane hospital pen ice cream ta vanlo. Ladet pen anke la bag ta nangvanpilo, laso bag along pilo do pulo tangte chehe. Chehe ma chenghe. Chenghe, chehe. La chutney bonai pathong ke pipilo van ke, la pilo, pi-ok lo. Lang-ok, ke lake bonglang. Harsun achar bonai pi lasi. Hanso pen harsun pavanlo. Koloni aphan ta ice cream nangkek pino ho. Nircheng. Neliphan ice cream do ma be? Nephan ice cream do ma be ho? Do ho puna. Chumi ma, yummy ma. La pina. La othai ma othai he ho. Bag. Enji ma. Neliphan puna. No. 20 rupees puna. Kolo. Thank you. Ne pharman lo di. Gorom ongsi. Kulfi malai. Arnisi nini anvet lang tha, anvet apor ave ma. Ice cream. Gorom ongsi pini ke ice cream. Malai kulfi chomisen. Yummy. Nircheng chomi ma. Yummy. Di? Create pe hon ice cream ke. Kemel lok lo. Ice cream de kemel lok lo. Lason ta chome. Hala pucho det thaklo, elo keklo lo. Ha? Lo labang ni tu cek lo. Yummy di. Kan ni langsung kan ni jo. Jo, bisa. Putha tha, anusan bi tha tha. Lapu pen chorong anak lo et po. Mel apa? Lapu kali chuning, lapu le chuning, lapu na pen le chuning, lapu le chuning. Oh, lapu na. Oh. Ingnek ada dan itu, man. Chodetlo. Kutu chodetlo. Oh, kethek, kethek. Ha puno yo. Keklo lo ha, ha puno nu lo. Ingtui ong lo puno, angsong ong lo puno. Ha puno he. Ha puno, ha puno, ha puno. The next day. तो गाइस, आज का खाना बर्थडे बॉय बनाएंगे, क्योंकि आज बासु का बर्थडे है। तो बर्थडे स्पेशल में क्या क्या है आज, आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। यहाँ पर क्रैब बॉईल कर रहा है, कल जो लाया था। और इधर में दाल, दाल के साथ हम लोग लौकी बनाएंगे और पोर्क भी बनाएंगे। तो क्रैब को पहले बॉईल करके उसके बाद उसको फ्राई करेगा ना। चटनी बनाएगा क्या? थोड़ा साफ करने के लिए बॉईल किया। हाँ, थोड़ा साफ होने के लिए बॉईल किया है। उसके बाद उसको फ्राई करेंगे, उसके बाद चटनी बनाएंगे। बर्थडे है मेरा, हाँ। हाँ। मुझे खुद ही नहीं पता था। आज आपका बर्थडे है। मैं तो बेबी बन गया हूँ आज तो। Happy birthday बुबू, happy birthday Basu. Thank you. आप ऐसे ही हेल्दी रहो, खुश रहो और नेक्स्ट ईयर बा नेक्स्ट महीने हेल्दी रहो। नहीं, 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 रुको, रुको, नेक्स्ट महीने या नेक्स्ट साल आप क्या? पापा बनो। यही मेरी दुआ है आपसे। आप लोग भी उसको दुआ करना, ये जल्द ही पापा बने, ताकि नेक्स्ट ईयर का बर्थडे आप अपनी बेबी के साथ सेलिब्रेट कर सके, है ना? सेम डेट मनाएंगे। ठीक है, सेम डेट मना लो। तो क्रेब तो बॉईल हो चुका है, इसका पानी फेंकेंगे, उसके बाद फ्राई करेंगे। बसु का स्पेशल क्रेब अभी फ्राई हो रहा है। फ्राई के बाद चटनी बनाएगा। इसमें हमने डाला है लहसुन, प्याज, मिर्च। La chutney bonaipo mati di, ladak sop arnu rapetpo. Wow, neli ta la-an cho-un-e. क्या है? Okay. Ngui noi ma. Jangthu kom ong-e ma nang ati. Achok lo ma. Ton lo ma. Ne bonai ne ke finger ke. Pini ke sop alang aning hang han si tun po. Labang ke amo chehe chutney lo, biri kepasoso kali la. Chehe chutney abang tang alo, anke lapu phak-ok abang ke hanserong pensi tunlupo. Oh, van lamoi. Hanserong pen phak-ok, hanserong pen phak-ok tunlupo. La phak-ok apamen la. La lang pathep esi angko hanserong abang pidun si angko hanse bai. Angko hanserong pen phak-ok tunthupo, lapu abang e bemari aphan an kangther tunpi bomlo ne ba. Okay. Ke la pilo, atimi hala harsun kehek netum harsun achar bonai aphan birik losa hanso do-erlo da. Harsun achar bonaipo, harsun ke nalo ho. Harsun ke lake ho, harsun kehek-etlo. Ata pakrengdun-etlo, chamek pakreng-etlo. Hanso la-an mat pidun-et-e he. Asapo pidunpo. Harsun ke lalo. Abang ke ne la harsun achutney kebonai, to ha chutney pusi puve. Harsun achar kebi aphansi ke ready loklo, la birik losa si bidunpo. Anlo harsun ke. Anlo. Non ke la phak-ok alang thep-etlo mati di. Alam mo lang adung pathep hok si non abang ke hanserong jok konthu nangpo la. Alang thep along ke hanserong jok ta ko lang dun thusi pamen thu nangpo ko hanserong aphan abang. Phak-ok pen hanserong ta men-etlo jo. Okay. Hadak ke ne jangthu dungde pinlo, athu ta do mati di, athu pensi ketunlo ne la. Athu ke-ong. Anthor pi-un-e te, thok pipe te chun-e de mati, lasi dak hanserong pidunlo. Heno be cho sela dong tho, tumi ta heno pen cho-etlo le, pama pini abang hanserong pensi ketun.